Hasteni Jotto Thaibai Baksakhe no Mandai Hatio Khlaijakha Roman script no te Homchang rally a Salni rally ni Bisingtwi Khadujakmani koksakha Homchang rally Himnai Lukurok Abohaikhe no Sanmungrok Manya Hunkhe Phainai Salo Kotor Chobao Wngkhornai Damrokmung Rwkha aro Manjaknai Lukurok Salni Homchang relo Himnai Tripura tongkosong Lukurok Chini amani kok borok Roman bai sinyani Sanmungrok sawi Khlaijakha Homchang reli hini saka Khorang dong abon yaglo a Homchang relo kok sanan thangai Khorang dong Hasteni Montri okrani thani sumung tubukha nung asukse Roman script no chajagi hanke tamani bagai English bai signature tangai Bangla bai riang hnai nungbo English bai poriwino Dr. Wngkhana blah hnai Homchang rally sing Khlaijakmani karonor joton saimanjak kanai 13 December jebabe Chini manoniya mukhyamantri Chini kok borokno selengjagoi Chini kok borokni kokno Chini mani kokno sing toma script bai sinai siya amno jebo kebengi kok samani amno no sing khadulaijak sing onek nasinglaimani tini simingya Chini hani kok Chini mani kok Chini hawono sing je second language sing tongmani Chini hawono Chini mani kok sing second language sing tongmani ono tini salsa salniya bisi brum no sing kok borok jeta Chini mani kok script no tijing je kok saitmani Chini Bangla script ta English script jani ja motamot nayoi jan ja muchung te suitun hani sing je dabi khai tongmani jara Bangla script ba sina muchung suitun jara ko ingo Roman script ba sina muchung suitun hani sing dabi khaimani a dabi no tapon fulfill khaya borong so chung jabe bo utsa khai kok samani je bo Chini bagai hamya samani Chini kok borok no mani kok no je bo chikon khai kok samani amno sing selangai sing tini bini protibade sing tini oro mosal misil ma khaja amon bagai Chini amchani joto tahukte bukuksong ma phasong nijini bagai yaphano nijini busapute nijin busaputi yaphano nijin sukthani bagai phano sing wangsuktai klayo sudu Chini oro sing simiya Chini hani borok sing sudu deborma simiya o hanon ngo kok borok naine Chini o jagawo Chini 19 dofak kok borok Roman script sinan bagai sing je sani tongmani amno chung fulfill khainen bagai chung je dabi khai tong bisi brum no exam phayo exam Bangla script bung thango bunga chung English bai salai tong haibano chung mayan bagai chung tini khadulaijak omaiki chung tai salbusu tong sinai Chini hawono chung je second language sanamjak tongmani amo to durbagyo no omonu pore Chini nangmani sokmani Chini bosaputini Chini thinangni je porashuna mane no education mane Chini bagai development orosis bo aringi basi tongman bagai jeng beleke selengmani sing kununa bagai jeng tini mosal ri khai o taibina maya khai busang jara ko tai boba hai chobar ko thani choba Chini choba thaiga jeng amo sudu salsa salniya Chini choba jel chanai chai tongo case klai tongo jeng butabuk nang jel subung kibde borok subung jaga tonglak Chini hani tibrasani bagai jeng tangai ke Chini mani kokno jeng sana bagai si jeng tabuk kirimai sakai bono kiri tongnai haija amo haike jeng jiban nasik tonglak Chini naharmung tibrasani sudu Tripura mothani boroya sudu TSM niya সমগ্র ত্রিপুরাসানি না বিজেপি না সিপিএম না কংগ্রেস না এনপিডি না এপিডি যে কোনো বসং যে কোনো রাজনীতি খাইদং নি সবে মানি কক বরগলে কক বরনো जों রোমান স্ক্রিপ্ট সিনানি হেনি जों যে সাইতমন আমল নুতাকনি কেমনা ককলাই नों आसिमा Chini हानि কক বরন नों जाजागिया इंराजी अक्षर नों जाजागिया बा রোমান স্ক্রিপ্ট जाजागिया खाय मिस्टर मानिक साहा चिफ मिनिस्टार অনারেবল চিফ মিনিস্টার नों বতো नों যে পরিফাইমানি যত ইংরাজি অক্ষর বানি Roman script no khorben no porifayo amon khaini no doctorong phayo even in signature nowadays you are sign in Roman script ang tabuk sanamu chung even honorable chief minister you sign in English alphabet why it is so writing in constitution Bangla script why don't you learn in Bangla script or Bangla medium why today you are against of our mother tongue please give our rights to do whatever we want You cannot condemn our such kind of language. This is not for today, not for tomorrow. This is for whole generation, year for year. Mandai Nishimi Molini Kok Thum Chini Khorang.